Rayeuk jih singoh lahé keunoe donya, kantong kosong ngaku masok. Jak ngon honda Vixion bak cewek, até tacék ka Vixion sewa. Troh bak cewek peugah droe keukayaan saboh M, rupanya ka saboh manok. Peugah droe M, padahai ka ember. Troh bak cewek peugah droe polisi, até tacék ka polisi tidur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Brat that lagoe. Lagée hana ureuëng keudeh. Sang payah tasibong pantôn saboh ilée. Shanghai namanya bungong, indah malam berseri-seri. Sambutlah salamku, wahai saudara, salam pertemuan di malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bék beungéh-beungéh hai. Alhamdulillah, khalaqal insana 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasyfi sudura qaumin mu'minin. Wa yudhhib ghaidha qulubihim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum min rabbikum wa syifaa'un lima fis suduri wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. Yakhruju min butuniha syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi syifaa'un linnas. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Alladzi khalaqani fahuwa yahdin. Walladzi huwa yut'imuni wa yasqin. Wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Qul huwa lilladzina amanu hudaw wa syifa. Sadaqallahul azim. All praise be to Allah, Lord of the world, King of the king, the merciful and beneficent. Blessing and salutation to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, was brought us from the darkness to the lightness, from jahiliyah tradition to Islamic tradition. Bék lé nan teupeue arti lé. That teuboh. Noi peugah blang poro, peugah lé ureuëng nyoe, bahasa Inggris peugah ba. Berarti kon. That teuboh dong. Syukur ngon pujoe, marilah sama-sama tasanjung sajikan keupada Po teu Allah, nyang mana oleh Allah bak malam nyang sangat mulia nyoe mantong neubri keuseumpatan tanyoe hirup nafah di dalam suasana tasambot uroe lahé junjungan alam besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang mana oleh Allah pula yang telah menciptakan keindahan ataupun kebaikan, dan keindahan tersebut Allah ciptakan na tujoh bahagi. Phon adalah pane Indomie ro. Tasoe Indomie sagoe nyan ayo. Phon indah. Kedua, manis ataupun cantik. Nyang keulhèe adalah cahaya. Nyang keupeuet sinar, keulimong geulap, keunam halus dan keutujoh leumbut. Setelah Allah menciptakan makhluk dan segala sesuatu, Allah ciptakanlah tiap-tiap sesuatu itu menjadi satu bahagi indah untuk Mantong na jaweueb sungai. Padahai nan turi syeuruga kiban. Tunyok jaroe sigoe galak tamong syeuruga. Hana lagoe. Buka. Ci tunyok jaroe galak tamong nuraka. Nyan paleng le. Beuneuteupeu mi, ureuëng nyang udeb di ateueh peurmukaan donya nyoe mandum galak tamong lam syeuruga. Keunikmatan, keumewahan, keukayaan nyang tanyoe miliki uroe nyoe tok barô 1%. 99% teuk mantong lam syeuruga. Neukalon uroe nyoe ureuëng kaya na moto hayeue-hayeue, rumoh mewah, peurumoh tari, seunang keudeh. Tapi teungoh-teungoh duek pajoh makanan ngon istri tetangga dan lain sebagainya, kai puta pruet cirit. Teungoh-teungoh mangat kemprot lé geunteuk teubiet. Gohlom sempurna geutanyoe nyan keunikmatan nyang geutanyoe dapatkan. Tetapi di dalam nuraka memang le ureuëng inong, na yo neuh. Tapi bék yo neuh, na hadis Tibrani, "Nisa'ud dunya, nisa'ul akhirah." Ureuëng inong nyang na lam donya nyoe, nyang keuh nyan ureuëng inong singoh nyang akan udeb di akhirat kelak. Meunyoe lewat lam syeuruga, geupeugah lé Allah keucantikan melebihi daripada bidadari, walau hi donya lagée ék leumo irah lé ujeuen. Meusipreuk meunan hi geuh. Tapi meunyoe lewat lam syeuruga, Allah peujeuet ureuëng nyan keucantikan melebihi daripada bidadari. Watée tanyoe tamong syeuruga singoh, barô beutôi-beutôi geutanyoe mendapatkan kemenangan yang sesungguhnya. Sebagaimana neupeugah lé Allah, "A'addallahu lahum jannatin tajri min tahtihal anhar, khalidina fiha, zalikal fawzul azim." Allah telah menyediakan syurga baginya, di bawahnya mengalir sungai-sungai, khalidina fiha, mereka kekal di dalamnya, zalikal fawzul azim, dan itulah kemenangan yang sesungguh. Aneuk muda ho dum, lôn keuneuk tanyong, lam syeuruga peue teuma paleng mangat? Ho aneuk muda ka dum. Lam syeuruga peue teuma paleng mangat? Alah, bidadari teupeu. Lam syeuruga nyang hai ho muda-muda, teupeu nyang paleng mangat adalah lam syeuruga hana jom. Teuka teupeu jomblo aneuk miet. Beutôi neuk lam syeuruga hana jom. Pane jomblo saboh sapo bidadari geubi. Cuman ureuëng tanyong jinoe, "Kamoe teungku nyang inong peue teuma meuteumeung, mangat droeneuh agam na bidadari, kamoe peue teuma meuteumeung, peue teuma ureuëng inong geubi keudroe?" Ka bidadara geupeugah. Seb mangat tanya Aceh, meunyoe ureuëng agam geubi bidadari, ureuëng inong geubi bidadara nyoe. Pane nyoe ro? Ureuëng inong geubi muda beuli, muda beulia, mudah-mudahan tanyoe singoh ureuëng blang poroh beumeureumpok ngon lôn di, bék tameureumpok i nuraka, meuramah duek keuribô meunurot habéh geutot lé malaikat. Hi mak lampir. Yang kedua, bék dua pokok. Yang kedua, manis ataupun cantik Allah peujeuet, yaitu untuk bidadari. Na adik lôn turi kiban cantik bidadari. Kecantikan yang dimiliki oleh bidadari, aléh aneuk dara blang poroh nyang pakai beudak produk Wardah. Atau keu lôn iboh jinoe beudak ceuphu, beudak Mustika Ratu. Nyan teuiboh beudak Mustika Ratu, putéh muka ka itam takue. Meunyoe taboh beudak My Baby, putéh muka itam aki biasa. Até jak bak jalan, ha ka lewat ka cewek dua dimensi biasa. Boh laju, maka jinoe lôn peuingat, meunyoe boh beudak-beudak ceuphu, beudak es itu, lheueh peuputéh muka, bék tuwoe putéh takue. Sigoe jong aki neumanoe. Jadi jak putéh bandum. Bék ci neuboh inoe bacut, ladôm na ureuëng abéh gapeuh inoe bak dhoe mantong geujoh kreh. Até geuboh peumutih keunan. Peue kheun nyang peumutih jinoe nyan. Até ka putéh lam gampông gobnyan ka ihôi lewat, nah, adék glowing. Peue keukhém ka teupeu kah glowing. Glowing geusok, hai geusok, geusok. Tapi walau geuanti lam donya nyoe, geusolek droe geuh deungon berbagai macam beudak, tapi han ék ganti kecantikan yang Allah peugét kepada bidadari. Nyoe malam nyoe andaikan irudah ya babah bidadari lam donya nyoe, sungguh seumeubak bée malam nyoe. Man cit neukalon irudah babah lé aneuk geutanyoe ateueh éh malam breh ru. Bak bantai peugöt Pulo Wée Sabang. Até tacôm putôh ulée idông tu. Adak putôh-putôh meunyoe hana ureueng inong hai taudép lam donya, ka nyan, Bu. Nyan inan mangat tabela droe, teunang mantong. Malam nyoe hana kheun keu ureueng inong dakwah. Na pakat? Tapi yo tacit nyang boh seudeukah ureueng agam. Maka neugabong seudeukah cit tapeugah mandua, tapi hana peue. Nyang peunteng malam nyoe ujeuen lagée nyoe neutem jak, teukeudi lip-lip lôn kalon nyoe karo ka lagée capli mirah. Tapi neuduek keunoe deungon lagée nyoe ujeuen, insya Allah langkah droeneuh bunoe nyan teutap geumeutasbeh oleh para malaikat. Nyang peurtama seunang, Nabi Muhammad neupeurayeuk uroe lahé uroe nyoe deuh neukeunoe mandum, lôn kalon ureueng Blang Poroh cukup brat tari-tari rupanya. Ipeugah ureueng Blang Poroh, itam mandum keunong samporong. Até geuteuk panyöt jameun lé ureueng kana panyöt samporong. Jadi ureueng inoe beureutoh samporong nyan lé geuboh nan Blang Poroh. Itam mandum padahai hana. Ureueng Blang Poroh lôn kalon, insya Allah hi laju wajah lagée wajah penghuni syurga. Hai ngop-ngop amin di tegun syurga, sampai bak ibadah. Nyang keulhée, na Allah peujeuet yaitu cahaya. Cahaya Allah peujeuet yaitu untuk matahari. Nan turi teuh matahari. Matahari yaitu biet blah deh, hai blah deh itu biet mata uroe. Teukeudi hana mata uroe lé, geutanyoe keuhilangan oksigen. Yoh mantong mata uroe blah deh teubiet, mari sama-sama neuibadah keupada Allah. Bék teungoh-teungoh geutanyoe laloe donya nyoe, han tathée ka mata uroe teubiet blah deh blah barat. Nyan neujak beuet hana guna lé, neumeuseudeukah hana guna lé, dumpeue hana lé, meunyoe mata uroe teubiet ideh blah barat. Maka seumantong mata uroe tabeudôh blah deh, nyoe mantong aman tanyoe udeb di ateueh peurmukaan donya. Teukeudi neubeudôh singoh beungoh, bak neukalon ka rot barat iteubiet, nyan tadée di bandum. Hana yum lé peue nyang taneuk peulaku, kareuna ka geutôb pintoe taubat. Nyang keupeuet, na Allah peujeuet yaitu sinar. Sinar untuk rembulan. Óh lheueh nyan na Allah peujeuet lom yaitu geulap, geulap untuk malam. Nyan geupeujeuet malam untuk istirahat, tapi aneuk-aneuk jinoe kalah hana meuri lé toh uroe toh malam nyoe. Nyang malam kadang-kadang ibu jaga sampai beungoh keudeh iwoe. Hai turi lé malam, neupeuturi bak aneuk neuh, Allah na geupeugah dua boh, na geupeugah uroe, na geupeugah malam geuistirahat, uroe geumita. Carông, meunyoe ayah hana mita péng sigoe beungoh cukée, yah, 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 yah. Ka uroe mita péng kan bah? Nyang geutem cok ié si. Ha, tipreuk aju ka hana lé péng jajan beungoh. Óh lheueh nyan na geupeujeuet lom yaitu halus dan lembut untuk udara. Udara tanyoe hirup uroe nyoe betapa berguna. Ci neuhirup sigoe sapo aku? Ci neuhirup sigoe. Sam deungoe. Peuleueh lom? Sam. Nyan beuntuk peue nyan, nyan hana payah boh pulsa. Nyan tapré. Teukeudi nafah payah boh pulsa lagée pulsa elektrik bak listrik na yo neuh. Teukeudi habéh pulsa listrik neuh, teungoh malam meusu bak kilometer ti, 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 tu. Teukeudi geuboh bak idong tanyoe gantoe nyoe akhé ka udeb modern, bah geuboh pulsa bak idong. Pulsa elektrik lom, teungoh tayi malam habéh teuh pulsa poh 3 malam, ti, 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 bak idong tu. Tapi nyoe hana tanyan bék yo neuh. Uroe kiamat nyang neupeuleueh nyan, nyang neutarek neuhirup-neuhirup, nyang teungoh-teungoh lagée nyoe, nyan ho neugunakan. Bék droeneuh eunteuk nafah beurlaku keunan. Até culok ata bak rumoh sakét keunan, até sakét keunoe ikhop na. Kiban dan beuratéb lagée ikhop. Jinoe beuratéb bék até ka ikhop. Nan neuh tanyan bak rumoh sakét. Nyang beuleuheun, nan neuh tanyan. Inoe ikhop, inoe bak punyueng rah. Ha, berarti carông ureueng nyan insya Allah bak geuchik jroh ureueng gampông droeneuh. Diingat ata nyan sang yo neuh. Teungoh mantong mangat meunafah neuh meuratéb. Bék até-até pulok oksigen nyan baru droeneuh meuratéb. Soe keuneuk dang na pike suatu. Inoe meuratéb. Doa rahmat dan sejahtera. Marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meuri gampông nyoe na beuet mandum. Ladôm gampông até tajak tadakwah takheun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, geucukée idong keudroe geuh. Tapi gampông nyoe hayeue that. Até takheun nan Nabi Muhammad, ngop-ngop geuseuôt, "Anyoe sallallahu alaihi wasallam." Na lagée informasi, ipeugah gampông Blang Poroh nyoe meurupakan gampông nyang sangat galak teuhadab majeulis taklim. Nyan meunan? Ka ithée sampai troh keudeh. Udeh u Langsa, tangalée soe thée hom. Beuneuteupeu ureuëng-ureuëng nyang kheun sallallahu alaihi wasallam manakala deungon nan Nabi Muhammad. Lam syeuruga singoh na geupeunan boh kayée saboh deungon nan boh haulab. Uboh? Nyoe beugét bék neukheun boh songlab antu. Meuramah lôn. Teungku Saiful Mulyadi geujak Sawang Kota Wé geujak peugah keunoe lam syeuruga na boh songlab. Pah na lawan-lawan tanyoe inoe ka meuramah. Phon ilée keunong keuchik, Teungku Imum ka laén laju. Maka sigoe teuk boh peue? Kon bom hai. Boh haulab. Lôn-lôn kadang meukeun boh songlab nyoe. Boh haulab nyan leubeh rayeuk daripada boh apel, leubeh ubeut daripada boh geulima, leubeh mamèh daripada madu, leubeh putéh daripada susu, bahkan leubeh empuk daripada saripati ataupun lunak. Maka para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, keusoe teuma neubi boh haulab nyan?" Maka Rasul menjawab, "Boh haulab neubi kepada umat-umat lôn, manakala ideungoe nan lôn, itu pukheun sallallahu alaihi wasallam." Persis lagée ureuëng Blang Poroh nyoe. Kamoe, keupeue neuiem? Nyang ulôn tuan muliakan, kepada Teungku Geuchik selaku tokoh pemerintahan, lôn kalon Geuchik droeneuh ka bunoe geubaca doa ideh keudeh lé poh hom lé ulama Al-Katum tu bri pirau ujeuen. Tapi nyan cai pirang ujeuen. Ilôn lôn duek inan nyoe hai lôn that le ka lôn meuratéb, lôn pike nyoe peue hai dong lé doa padahai dong. Ya ulôn tuan muliakan kepada Teungku Imum geupeugah bunoe bahasa Inggris jeuet geupeugah inoe. Teungku Imum tanyoe merupakan tokoh agama dan juga kepada tuha peuet, tuha lapan, dan juga kepada seluruh panitia dakwah nyang ka item peungui lagée nyoe, dan juga kepada kaum mak, kaum ayah, dan yang teristimewa kepada seluruh aneuk muda lam gampông nyoe. Mudah-mudahan aneuk muda lam gampông nyoe beugeupeumurah jeulamé lé mama tuan nyang mata duitan. Ya, geuteuôt nyoe lé mak-mak, ha? La ilaha illallah. Geupike bala. Padahai linto troh. Hai peujeuet lôn peugah meunan. Uroe nyoe lôn kalon bak daftar, ureuëng-ureuëng biasa mantong takalon 70, kon 70, 37 manyam ipeugah. Jinoe neukalon nyang tem-tem jak beuet nyang sayang keupada agama Allah. Nyang até na acara lagée nyoe tem peugét panggong. Neukalon na sigoe minggu sigoe jak beuet aneuk muda nyan keunan neujok laju kan jeuet. Lhée-lhée manyam i teungoh kan jeuet. Oh, Hansip. Hana pat lôn bantu aneuk muda Hansip. Puya neulhée manyam i teungoh, kon kana péng gampông eunteuk masalah soe kama, tagoi teungku keuchik, teungku imum. Seunang that ladôm preh-preh geuong teungku imum, pandai geuong. Jinoe bék beu mita péng, insya Allah deungon neukalon nyang tem jak beuet, nyang sayang teuhadab lagée nyoe, uroe khauri mulod jeuet panitia, dai tem peubuet meulasah keunan laju jho, peuet-peuet manyam atau 10, ka hana peue kan? Ma'asyiral muslimin, sidang pendengar ceramah nyang ulôn tuan muliakan. Bak malam nyang sangat mulia nyoe, tanyoe teungoh taperingati uroe lahirnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Milôn sekalian abu lôn nyang berbahagia. Lôn keuneuk peugah bacut resiko nyang pernah neutantang oleh Baginda Nabi jameun, yaitu merupakan resiko jahiliyah. Maka pantas lagée nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Baginda. Bék uroe nyoe nyang teupeu peurayeuk uroe lahé aneuk, na até-até ka ulang thôn aneuk ka neucok lilin-lilin, neucok kuéh-kuéh neupeuduek ikeue. Óh lheueh nyan meuneukheun lagu-lagu, "Happy birthday to you. Happy birthday to you." Nyan lahé aneuk singoh ataupun adék jih jeuet tuyul singoh sama. Cok lilin gleng, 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 pruh. Khup, sigoe batuk, khup, kawai lôn. Ka beungèh gara-gara ka ni kai klik jih, gara-gara ka ji batuk jak dang keunoe. Lah kutueng kueh nyoe, kueh-kueh cok muka mak bang ka bang muka nyan. Nyan beuteupeue bèk, meunyoe tradisi teulilin kon tradisi geuta, tanyoe. Tapi meunyoe neupeugöt ulang tahun jeuet, kiban cara neujak kalon Teungku Imum. Neujak bloe bu-bu keunan keudè ka cukôp le jinoe. Na bu ayam penyet di teubiet. Bambang baroesa ayam geprek, ayam lepas, sang ukeue ayam geudam di teubiet. Neujak bloe padub bungkôh neupuwoe keunoe neujak eu Teungku Imum, neubaca doa. Nyan paleng hebat. Bèk gadôh api beutel tuyul. Meunan cit bak malam nyoe lôn keuneuk peugah bak ureueng droeneuh, pantas geutanyoe rayakan karena perjuangan Nabi. Resiko nyang tantang lé Nabi tanyoe merupakan resiko jahiliyah. Taneuk peugah bansa jahiliyah merupakan bansa nyang bodoh. Mereka hana bodoh. Mereka mampu berperang, mereka mampu berdagang, tapi zaman jahiliyah itu merupakan zaman porak-poranda moral dan akhlak manusia. Neukalon mi deungon beureukat lahé Nabi jeuet keu rahmat seukalian alam. Ureueng droeneuh nyang inong hana yum sigohlom lahé Nabi, teukeudi lahé bak ikalon ureueng inong, pam jipéh bintéh laju. Karena merupakan aib. Na jinoe teulahé ureueng inong geupéh bintéh na? Hana, nyan beureukat peujuangan na. Maka beusiang neuh Nabi. Nyan uroe neumagun droeneuh di rumoh bèk neusok daster watèe khauri keu Nabi nyan. Bèk droeneuh biasa meunyoe di rumoh ka neutakat daster 18 pat ka beugah. Teukeudi tapike ta-eu rumoh keusang-sang bajèe keunong beudé masa komplit tapike. Teungoh khauri keu Nabi geutiek-geutiek teuhah keunan. Bajèe beukah bèk. Teungoh khauri keu Nabi beuna jilbab. Bèk kalon lé ureueng teungoh tacang-cang boh-boh phon nani lewat jamèe, mak, lheueh geuduek pha-pha ka u luwa. Peusiangkot keu Nabi, tapi aurat i luwa, ék nyoe nyan kon. Tapi watèe khauri keu Nabi singoh, neumungui beugöt laju. Neuboh lip-lip, teukeudi hana lip, kon jeuet pakèk capli-capli ju inan. Nyang mirah. Teukeudi geuprek-prek lagèe bibi Angelina Jolie ka hana peue. Makanya neuingat nyoe, nyoe khauri keu Nabi karena tapeubuet. Neukalon kadang na nak khauri keu manok, neukalon manok nyang paleng seugar neukalon. Bèk manok neukalon ka buta-buta lé uroe hai doh éh lé nyan keuh nyan nyang karab maté. Nan deungoe nyang göt neupiléh. Meunan cit nyang paleng beurharga teunak peubuet khauri keu Nabi teupeue. Tapi jareueng lakukan sameunoe. Watèe neujak bak keudè bèk tuwoe neuh. Watèe neujak bayeue péng keu khauri Maulud Nabi beuh. Sa bak na bayeue péng. Neukheun na, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Na teuneukheun beureukat. Bah beurayeuk dan apu nyak geujaweueb lé ureueng meukat, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Pasti jaweueb. Tapi meunyoe ureueng Meukah hana ilmu, watèe takheun, empat péng, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Sang brat vaksin meurasa. Nyan ureueng hana beuet. Tapi meunyoe ureueng beuet, geuteumah desya ngon tanyoe lom, karena watèe salaman tanyoe göt, meuseulaweuet. Bèk watèe mah desya habéh jaroe göt, tagé-gé, meunoe tagé-gé lom. Bèk, jadi meuseulaweuet. Teuneujok péng nyan, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Nyan cukup rayeuk hikmah, bèk neupike peue. Bèk neupike kiban teuntagôn kon inan telepon. Óh lheueh nyan teuneuk rumoh eunteuk, neukira-kira beuna seulaweuet phon. Teukeudi tapeugah lé lampu, watèe teungoh lé lampu, teungoh-teungoh tablender, prek, prang lampu, aneuk iteubiet, aneuk trueng iteubiet, bèk. Kiban cit, beuiteubiet, prang maté lampu, "Allahumma shalli ala Muhammad." Bèk prang maté lampu, pam blender tapéh. Kiban cara tapinah ilèe keumarahan, tapinah bak saboh sagoe bak uroe nyan. Teukeudi geutanyoe bak uroe nyan na haba gadoh-gadoh aneuk trueng, aneuk nyoe, aneuk jéh pinah cit bak uroe nyan, na deungoe? Meunan cit lheueh neuba khauri keunoe neudong. Ladôm tahèk di meulasah nan jumoh sabab. Keunan jaga nyan. Nyoe lôn peuingat mandum nyoe karab mulod sabab. Keu Nabi ka hana geukheun neu ila arwahi, na geukheun keu Nabi ila arwahi. Tapi keu Nabi tanyoe geukheun ila hadratin. Maka watèe khauri nyoe tameulakèe beugeuhadir Nabi. Nya geuhadir bak tanyoe kalon, tanyoe dimulai malam nyoe tameulakèe beukalon dum tanyoe. Nyak geutri uroe kiamat. Maka nyang likot nyan jingeuet-jingeuet keunan watèe sigoe nyang deuh. Ka. Sabab na peukateun yub meulasah uroe nyoe. Geujak di rumoh ka geuba plastik, inoe saboh jeulo. Inoe rot noe saboh jeulo, bèk deuh. Lam bèk saboh. Meunan troh dalom ureueng ipeuduek i sampéng nyoe, bèk jaga peue nyang panitia dakwah sayang geuh. Sabab na leudoe ureueng, meunan ibuka rantang, geusuet laju nyang meuruoh nyoe phon prang geusuet. Omah boh ték jruek, ka lam nyang gobnyan. Omah, nyoe, omah ayam pulasah lagoe, ayam pakai serende pleh sambai. Nyoe ka paih dah. Kucuboh deumok-deumok ka peunoh gobnyan. Keuchik jingok lewat sampéng baik, ka hana lé lagoe, ka bèk geupeuet gobnyan nyan bèk. Beungèh keu Nabi. Sabab nyan keu Nabi kan hana meunan. Geukalon omah jumoh that bèk. Ladôm ureueng keunan lé geupeuduek plastik, geu kadang-kadang geucok ayam nyoe, ayam jéh, geucok boh iték, sigoe-goe ureueng meucok aki ngon pike masak keucap. Ka lam plastik ai bèk aki lom nyoe, ureueng teupeue aki gobnyan. Nyan jaga lé sahabat panitia kok geli ni kan. Na ladôm peukaték meulasah, teungoh-teungoh pajoh-pajoh kadang. Ka tuwoe geukheun doa, doa makan. Ipeuingat lé ngon, hai, jumoh that kah. Hana teupeue Nabi, ya? Meudoa dak baca. Oh nyoe, nyoe sampai keu culok jaroe tu. Oh nyoe. Ka baca doa. Bak baca doa meugeurahok di muka. Oh, bodoh. Oh, batal lom, oh, batal lom. Ka teulat rhot muka. Ka hana peuduek, ka beuraba-raba, ka beuraba-raba. Ka beuraba-raba rumoh plastik nyang kubah bunoe tu geucok tu rumoh dak damai. Ma, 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 neubuka pintoe siat. Oh. Neubuka pintoe siat. Mata peudeh that keupeue. Takeu siat. Keupeue neu, na sambai peue lé. Keupeue neu lé. Na bak peulemak. Kau kudu sambai mata keu. Kudu peulemak mata keu kheueh. Peujeuet. Salah, salah, salah baca doa dia buka siat. Ka han meudong pajoh khauri lé. Ka tu rumoh ka pèk-pèk di dalam. Ka peudeh mata. Nyan beuleuheun mi bèk meunan bak khauri Nabi. Meunan cit neukalon Nabi kiban phon daripada seumajoh. Ladôm ureueng takalon meunyoe Nabi pajoh seumajoh droe. Bak seumajoh geupeuleupie lé ngon kipah angén kadang. Geujeuet Nabi hantom keunong peunyakét, dokto ikirém keu Nabi, dokto nyan sakét, Nabi hana sakét. Di geutanyoe pane uroe nyoe seumajoh, takalon tutong, teungoh tutong kadang bada-bada lam abah tapuh. Labah geupruh nyan jeuet, keunong peunyakét, maka peuleupie barô pajoh. Nya maka lheueh abéh bandum khanduri neukalon kana bandum ka meuteumeung mandum nyan silahkan nyoe untuk puwoe nyan hana peue na idin. Baroesa lôn ceuramah lôn teukon lôn peugah lagèe nyan, paih lôn pajoh bu. Ureueng sagoe jih geukheun, "Teungku, instruksi. Nyoe ka abéh pajoh jeuet pasoe plastik, oh nyan jeuet pajoh aju. Jeuet ka jeuet pasoe aju." Ata keupeue neujak pasoe lé, neupuwoe rumoh neujak boh, neujak boh dalam boh iték, neujak boh kuah boh labu, neujak boh coco keunan, neujak boh masak keucap keunan, meuneupuwoe duek rumoh saboh plastik, troh keudeh pike cindoi lé peurumoh teuh. Na model ureueng inoe dalong keudeh, keudeh gungki, geujak keunan, geujak keudeh gungki, geujak kuet nyan bèk, nyan bak punggong sigoe neupèh, bham, neupèh laju. Bak ikeue droe mantong pajoh. Maka khauri lusa nyoe geutanyoe beubeutôi-beutôi taanggap nyan teungoh na hadir na. Na agam mandum lôn peuingat nyang inong-inong, bèk galak keu Nabi sagai até-até na khauri mulod, mangat makanan le, ladôm na agam cit ikot sunnah Nabi, teuh geuikot, kawen-kawen peuet nyan bèrèh. Até kawen peuet paih Nabi geutanyoe. Seumbahyang sunat rawéh tan, sunat-sunat laén tan. Jadi ikot Nabi beutôi-beutôi laju. Nan deungoe mandum. Teubeutôi jih geutanyoe meunyoe taikot Nabi gak mandum, insya Allah uroe kiamat akan mendapatkan syafaat na. Tarék lom bak sot. Manakala bak watèe nyan zaman jahiliyah, ikalon cukôp trép ka hana ujeuen ka. Nyan awak jahiliyah. Ci neueu na inoe bah, ci neueu na gampông nyoe. Ikalon cukôp trép ka khueng. Nyan peusapat laju nyang na kibas-kibas watèe nyan. Turi kibas-kibas di Arab. Até eu hana ujeuen nyan peusapat kibas dum. Óh lheueh icok teuôn kayèe thô meujikat teuk bak iku kibas, meujitot teuk. Meujibuplueng-buplueng lé kibas ka seuuem, nyang na punggong abéh seuuem. Karena binatang teraniaya Allah Subhanahu wa Taala sayang, geukirém ujeuen watèe nyan. Karena binatang ka tutong pung. Tapi hi blang poroh nyoe teukeudi trép ka hana ujeuen na meunan. Na neukalon na sidroe ureueng teuka hana ujeuen geucok keubiri meuikat plastik bak iku meugeutôt di buplueng-buplueng keubiri sampai troh lhok udeb. Tapi blang poroh hana meudeh meunan teukeudi ka trép ka hana ujeuen, nyan tapeuduek dakwah laju. Ya kan? Na ureueng kheun meunoe, geusampéh bak geuchik bèrèh. Trép hana ujeuen sang paih dakwah tapeuduek inan. Ketika ujeuen sabe-sabe dakwah. Até-até dakwah sabe-sabe ujeuen, tapi ujeuen merupakan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala. Kalon-kalon kaidong. Óh lheueh nyan ikalon lom kadang eunta bak watèe nyan hawa pada masa jahiliyah, ikalon lagak that pha likot, icok ju peudeueng, pha likot nyan jikoh, phap jikoh. Sikrek icok paih likot nyan, lhèe krek teuk hana icok, meu-eu teuk unta lam padang pasir. Na sayang teuh mi. Meu-eu teuk unta, lhèe krek aki sampai nan maté karena darah ka abéh. Nyan jameun jahili. Tapi deungon nyan lahé Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baru geuangkat drajat ureueng inong, geuangkat drajat hak asasi binatang sampai bandum uroe nyoe binatang ka hana teraniaya. Tetapi bansa jahiliyah watèe nyan ka abéh geumusnahkan oleh Nabi pada saat nyan. Tapi uroe nyoe na muncul saboh teuk, yaitu jameun nyang paleng bahaya. Meunyoe jameun ikheun deungon jameun jahiliyah, uroe nyoe paleng bahaya geupeunan deungon jameun now. Na tri jameun now. Nyang keu jameun nyoe bagi nyang meurumpok ngon keu lé assalamualaikum. Hai guys. Hey guys, kiban guys? Nyoe baloi kheun, "Hai teungku, hai guys." Oh, hana meukat gah lôn. Nyan jameun uroe nyoe. Dan jameun ikalon lé Yahudi bahwa Nabi geutanyoe berdakwah. Di Yahudi uroe nyoe pun berdakwah. Tapi dakwah Yahudi hana saban lagèe tanyoe dakwah Yahudi hana idong lagèe lôn dong malam nyoe. Tapi dakwah Yahudi uroe nyoe rot segi televisi. Dakwah Yahudi uroe nyoe rot segi pakaian. Bahkan dakwah Yahudi uroe nyoe rot segi media. Paleng ubit lôn peugah phon dakwah Yahudi rot segi televisi. Hai, hai, nan turi televisi teuh. Hai. Nyan uroe nyoe carông ureueng bak TV, carông percintaan ieu bak TV. Carông meurampok uroe nyoe ieu bak, cara-cara rampok ureueng meunoe, cara-cara bobol ATM meunoe, jieu bak filem, bak. Abéh peuleumah aneuk mi, ubé noe ka aneuk miet, jinoe pat nan deungoe tem teubiet-teubiet meunoe hai kheun. Tem lewat kapai. Lagèe teungoh jameun. Até lewat kapai ka tasurak, taplueng u luwa leuen laju. Kapai, kapai ka tiek adék saboh. Na jinoe. Na jinoe. Idroe jameun teungoh teubiet kapai teungoh pajoh bu plueng u leuen. Kapai, kapai ka tiek adék saboh nyang kembar boh. Nyang ban-ban tanyoe jak. Tapi bak aneuk jinoe datang deungoe. Jinoe hana, jinoe adék bayet ikheun. Neu-eu ureueng gawai, ilôn mata lôn patéh adék nyan itiek lé kapai. Até ka su kuah-kuah tanyong bak mak, "Dai mak, peue jeuet ka na su aneuk miet?" "Pane tanyoe." "Hék that-that lôn." "Peue jeuet mak ka sakét ka rubah?" "Hék that-that bak lôn sambot adék iplueng lé kapai, itiek lé kapai lôn tiep nyoe ka meuteumé, ka patéh." Tapi jipeugah bak aneuk jinoe adék tiek kapai patéh. Hai patéh lé kali kalon bak filem pernikahan dini. Aneuk jameun polos. Teukeudi kadang meu'en cangcebet até malam buleuen-buleuen pungu. Ka jimeu'en cangcebet. Ka ipet sidroe. Cang keucebet itu, cang keucebet keumilu keumilet tampôk umé seuleuh bu nyoe pet kah pet. Jadi ka ipet lé sidroe awai. Wagah beuh, ikheun likot, nyan sayang bleuk beujeuet mata uleue beuh gura yo dalam. Tapet jeulib tu. Óh lheueh nyan lheueh musam-musam, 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 na sidroe ka hana musam-musam lé, ka muwat-wat, ka rak beukat ayu. Bak-bak muwat-wat, muwat-wat geuhôi lé ureueng. Keunoe, keunoe ka plueng. Hah, ka lheueh lé jakrong lom, keunoe, keunoe ka lheueh, keunoe ka lheueh. Ureueng awai, iplueng lah aneuk miet nyan, oh, plang geuculok lé jakrong aju. Ka. Bak ibleuet. Ka lé. Ha, nyan aneuk miet awai. Tapi si aneuk miet jinoe dah teujeuet hana lé. Aneuk miet jinoe keunoe ka lheueh bai pham. Ai, rata barang bayar kayo. Nyan meunyoe bak ureueng agam, bak ureueng inong ka iplueng keudéh. Hai, peue jeuet pula jagong lé jakrong droeneuh. Nyan bak aneuk jinoe ka carông. Jipeugah sagai jagong, jipeugah boh rambée, jipeugah boh salak, tapi ulée, ulée ka laén. Neuteujeuet uroe nyoe na aneuk, na aneuk miet na gampông, meu'en cangcebet, keunoe ka lheueh, keunoe ka lheueh, neuteujeuet. Neuteujeuet that jinoe bak HP binoe ka ipeudeuh dua tanyoe uroe nyoe. Maka beuleuheun aneuk-aneuk neujaga uroe nyoe dum. Cukup le ka peunyakét iseurang geutanyoe uroe nyoe dum. Nyan ban-ban nyoe lôn deungoe bak TV ka reklame lom. Meunyoe peureulée bayi tumbuh optimal, bayi sehat, bayi carông, yue bloe handset, yue peuduek bak pruet inoe. Bagi ibu-ibu hamil. Bèk deungoe-deungoe tanyan kon, eunteuk lôn peugah putra nyang beutôi. Jadi hana peureulée bloe handset nyan. Ipeugah meunyoe geutanyoe peureulée bayi tumbuh optimal, bayi carông, bayi hebat, yue peuduek handset nyan inoe bak pruet bak ibu-ibu hamil. Neupatéh ata nyan. Ka jeuet lah tapeugah bak peuduek lé mak geutanyoe teungoh hamil bham geupasang. Meunyoe beuet ka jeuet lah beuet bak handset nyan. Tapi teukeudi-teukeudi lewat lagu bangai geuh nyan teungeut pagi, bham teungeut peudeb-peudeb, bham teungeut geuh. Meukheun lagu bangai. Nyang lagèe nyoe lagu beutôi pagi. Ada setan, ada setan. Dan demi lam pruh, ha? Pokai. Ada setan di hatimu, setan belang, mata keranjang, tukang godain anak orang. Emang betul, tul, tul. Tulang ikan, kan, kan, kantong kosong, kosong, kosong. Ngakunya maso, so, ngakunya maso, so. Kantong kosong ngaku maso. Rayeuk jih singoh lahé keunoe donya, kantong kosong ngaku maso. Jak ngon Honda Vixion bak cewek, até tacék ka Vixion sewa. Troh bak cewek peugah droe keukayaan 1 M, rupanya ka saboh manok. Peugah droe M, padahai ka ember. Troh bak cewek peugah droe polisi, até tacék ka polisi tidur. Nyang ban-ban neukheun ayo neuh, maka hana peureulèe pakai handset nyan meuramah teuh. Meunyoe ilingkeue lagu-lagu blah deh laôt, ya dalam. Bham geupasang lom, teungeut mai. Beri dul jigal si gusrahe. Beri dul jigal si gusrahe. Pike lah aneuk miet soe ka meuhi lom nyoe. Kelari dul si gusrihe. Salo, salo, salo bali. Peki, peki, salo bali. Mete burkar gergai. Kurab baho, ho, ho. Kurab baho, ho, ho. Lahé aneuk ka meukurab bak rueng. Hana peureulèe pakai handset nyan, hai teungku-teungku sekalian. Siat teuk lôn peugah bak droeneuh putra neupeutreun lé Allah keupada Nabi Muhammad. Bèk jak bangeue jak peubalot-balot tanyoe ngon tanyan bèk neudeungoe uroe nyoe nan deungoe. Cukup neuingat Nabi Muhammad taperingati uroe nyoe, lôn keuneuk tanyong bak ureueng droeneuh. Putra nyang geupeutreun lé Allah keupada Nabi Muhammad putra. Putra paling berharga geupeutreun. Putra? Oh ma, hai, hai, toh cilong tanyong sigoe teuk ma. Man cit soe nyang kheun lagu nyoe. Boh até gadôh alèh ho. Soe kheun lagu nyan? Ka paloi desya beureuki. Nyang geupeutreun Nabi lé Allah keu Nabi Muhammad putra? Ladôm jaweueb wahyu, ladôm jaweueb hana kuteupeu, ladôm bak sagoe jih blek-blek aneuk mata geuh. Nyoe beuleuheun nyoe gampông droe, beuleuheun nyoe. Empat na dayah empat nyan, lagèe teungku peugah bak lôn bunoe. 14 nan na meuseujid, inan ka na meuseujid. Nyoe neukira laju, nyoe geutanyoe ka meuglông nyoe. Inan teumpat lagak meuseujid-meuseujid. Jadi han tuwai droe blông lé ka meughôb. Maka lam gampông droe nyoe maka beuteuga-teuga ibadah jak beureutoh daerah nyoe. Maka lôn keuneuk peugah geupeutreun lé Allah keu Nabi Muhammad itu adalah Beuseuring baca uroe nyoe, bèk takalon uroe nyoe that le ureueng lop HP dong. Al-Quran ladôm geuteupeue yö hantu, geujak keudè meugak bloe ata Al-Quran. Geuteupeue yö hantu, troh keudè geubloe teuk geupo tu rumoh. Meugeupeuduek ta teuk Al-Quran ateueh bara pintoe bèk tamong hantu. Ateueh jeundela geupeutamong bèk tamong hantu, geupeuduek Al-Quran hana geucok-cok, inan bèk tamong hantu. Óh lheueh geujak keudè ka tamong hantu rumoh gobnyan, lheueh geuwoe meugeupeuduek ateueh bara pintoe. Mahai droe teubiet hantu, muak wot lam rumoh nyan, lam rumoh muak wot. Tapeugah lam rumoh geutanyoe siat dawa. Teukeudi kadang na paké-paké, kadang geulungku ipa bak ulèe, teubuhan maji dalam. Cok Al-Quran neubaca. Dan neuingat bak malam nyoe lôn peugah, bèk sagai-sagai ngon ureueng agam teukeudi teungoh dawa, meunyoe ureueng agam ka geutumpang keuieng, rong dada tumpang. Peue peugah, peue peugah, peugah. Kadang-kadang troh ureueng peugla bak rumoh nyan barô geuputra kangkum that, bak geubuka pintoe teungku duson, kan pacak janca bak idong geuh. Hai main ceumeucruk dalam rumoh. Maka uroe nyoe meunyoe ureueng droe neuingat lôn peugah nyoe siat di Al-Quran nyoe akan menghancurkan iblih, karena Al-Quran merupakan firman Allah yang Maha Pengasih menjadi benteng terhadap Jadi hana peureulèe bloe handset-handset lôn peugah nyoe hana peureulèe. Neu jinoe lôn peugah apa? Al-Quran neupeutreun jeuet keu Keu rahmat, toh bukti neukalon. Meunyoe teukeudi ibu hamil, peureulée aneuëk geubeutari, peue surat beuseuréng geubaca? Ladôm surat dosa. Surat peue? Ah, surat geusu beutôi, meuri lam gampông nyoe le tari ureuëng. Hana Pak Keuchik. Hana Teungku Imum. Beureh kon Teungku. Berarti lam gampông nyoe teukeudi tanyoe hamil tabaca surat. Beutôi, beutôi, meuri gampông nyoe le tari ureuëng. Teukeudi na sidroe dua itam nyan biasa. Bék enteuk kawoe rumoh kajak dot mak. Mak! Peue neuk? Teubiet lé, peujeuet. Dak ada buah hana jak bak dakwah nyan, peujeuet. Teungku awak nyoe peugah, geupeugah meunyoe peureulée aneuëk tari, geubaca surah Yusuf. Droeneuh sang hantom neueu kulét lôn lagée punggong kana itam. Ka lagée boh gadong lôn. Ai neueu, kon masalah nyan, até proses nyan maté lampu. Peue yue lah aneuk muda. Ka. Di bèk ka deuek mak, ka deungoe. Setiap nyang ka Allah bri, peue keu itam, peue keu putéh, mandum na hikmah. Bèk enteuk ka beungèh keuh. Oh, teumak nyan sang até jameun até teungoh-teungoh berarti geumeulahirkan keu lôn, kadang nonton bola Senegal. Geutahi droe, geutahi burông nyoe. Bèk beudôh salah-salah mak, na deungoe. Tapi tameudoa cit tanyoe beutari, aneuk generasi ukeue beu teupeue blang poroh jak eu barô, teukuk teutari ureueng, ladôm lagèe lutông bak ikheun. Bèk keu meunan kamoe hana lutông, kamoe teutari ureueng. Teuh jak beutôi lagak-lagak ureueng. Nyan eu meunyoe tari peurumoh meu'oh tahôi lagèe Nabi, soe geuhôi keu Aisyah. Desya, "Ah, wahai Humaira," geuhôi. Arti jih, "Wahai kemerah-merahan." Teukeudi tanyoe na peurumoh itam bacut, tawoe siat teuk putra tahôi, "Wahai keblek-blekan." Nyan lhèe buleuen hai teumeukheun. Tetapi setiap nyang ka Allah berikan, peue keu itam, peue keu putéh, mandum na hikmah. Ban-ban nyoe na ngon lôn, meunyoe sulet pih jih peugah bak lôn, awak Bireuen. Sigohlom corona ijak u Australia, keubeutulan po hotel watèe nyan, Pak Ihsan ureueng Bireuen. Nyoe na idin peugah lam dakwah sabab na live hana peue. Troh keunan gobnyan kulét itam bacut. Troh u Australia paih po hotel awak Bangladesh. Bah troh gobnyan meuikheun teuk. "You from Bangladesh?" Geukheun gobnyan. "No, I am from Bangladesh." Hah? Tanyong lom. "Where is Bangladesh? Di mana Bangladesh itu?" Maka jaweueb, "Bangladesh is about Aceh Provinsi." Bak ideungoe watèe nyan Bangladesh di Provinsi Aceh, teuingat di awak Bangladesh pernah itampong di daerah droe teuh di Aceh, ipeunteut inan itampong. Bak ideungoe nyan awak Provinsi Aceh, sehingga watèe nyan ipeumurahlah hotel nyan, na hikmah. Teukeudi jak putéh bacut ka ipike zahok. Baki na hikmah mandum. Oke. Maka meunyoe peureulèe aneuk teuh beulincah beugarang, peue surat tabaca teungoh hamil? Nyan sôk lagoe. Surat Ibrahim buka. Surat Yasin. Bèk aneuk neuh pat-pat ya idong tahe, teukeudi troh iték, rok-rok lam geureupôi iték, hai teupeu kheun pi, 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 pi. Teupeu-teupeu jih ka lam geureupôi iték, ma neucok lôn. Maka peureulèe baca surat ya, bèk aneuk teuh pat-pat ya idong tahe. Keumpat. Oleh nyan nyang keudua, dakwah Yahudi yaitu rot segi pakaian. Nya pakaian nyang droe neusôk baroesa keunan. Nya luweue peue kheun luweue legging. Ah, legging meu'oh that juroh. Sigoe teuk neuulang makhraj jih. Peue? Lek peue? Meutuwah that carông that. Sigoe teuk. Meutuwah that neupeulara beugöt tanyan. Ridak sang payah kupeugah meunoe sang bèk rhot. Ka. Seubeutôi jih legging nyan bèk neusôk i luwa meuramah kamoe. Legging nyan i dalam neusôk. Maka teukeudi na lewat blang poroh nyan, teukeudi sôk luweue keutan, surat ajoe meulakah. "Hei, hei, hei, bi Yahudi ka lewat, bi Yahudi ka lewat." Dia jak lom. Nyan ka lewat luweue keutan, asèk-asèk tôp mata, tapi pukiek meunoe. Nyang keujeuet meunoe tanyoe maju-maju Aceh ngon nyoe, watèe ka luweue keutan bacut, ta-eu hana, tapi tatôp, tapi tapukiek meunoe. Maka beuteupeue nyan, nyan dakwah Yahudi teukeudi na aneuk dara yue bloe legging, yue sôk i dalam, bèk sôk i luwa. Na deungoe? Meuhan droe neumeudosa singoh, uroe kiamat singoh, meurusan ureueng nyang bloe. Nyang keulhèe, dakwah Yahudi nyang paleng bahaya nyang keulhèe nyoe, neudeungoe jinoe. Nyang keulhèe yaitu rot segi nyoe paleng bahaya. Bèk rayeuk lôn peugah haré, pèh sikeubok, kenduri pèh sikeubok. Hai Facebook. Nyan Facebook nyan peureuseh lagée dinding ratapan Yahudi nyang na i nanggroe Yerusalem. Yahudi sithon sigoe ijak bak dinding nyan, ubé na undang-undang isampaikan bak dinding nyan. Teukeudi na masalah, keunan jak klik bak dinding nyan. Teukeudi hana suci lé, keunan jak klik, "Aku tak suci lagi." Klik. Bak dinding nyan jak klik. Tapi dinding FB nyan uroe nyoe cukôp peureuseh lagée dinding nyan. Kon han jeuet meu'en, jeuet, ilôn na cit FB. Cuman, ata Yahudi peugét kiban cara beujeuet tapeutalo jih. Bak FB taolah ata-ata beumanfaat. Tapi uroe nyoe kon, bak FB kayue meudoa. Teungoh-teungoh lakoe geusakét, ka jiupload. Pam, geuupload. Wahai kawan-kawan FB, doakan ya suamiku cepat sembuh. Paih tari bacut peurumoh geuh, ituléh yub-yub, bagah maté tuléh. Meunyoe tari dibacut bah bagah kém geuyue keuneuk cok gobnyan, bék, keunan meudoa. Hana patéh saban uroe nyoe ci neutéh lubuk aneuk dara sak teuk neuwoe rumoh, pam neulubuk. Keunan jiadu bak FB, sebel-sebel mamak, pusing pala Barbie. Isai thon. Di agam bangai oke lé yub uroe nyoe. Nyang cukup sayang lôn uroe nyoe teukeudi meupeue ureuëng bak jalan. Kadang igob meuruwah inan, utak-utak ulée-ulée ka darah ka abéh ru, icok poto lé aneuk tanyoe, pram jipoto, jiunggah bak FB, igob maté, ijih oke beugayue. Na tasadari ata nyan? Pakon han tacok ikon-ikon keuseudihan tatipék keunan pam sineuk. Pakon oke tapeugah ladôm si khém, pah hai khém. Gob maté jih khém. Uroe nyoe beuleuheun tanyoe nyang dara-dara beuleuheun ladôm ka selfie gaya mutdak, depo mutdak, mut mulut, dak bebek, mulut bebek, meunoe cincu. Cok poto fua mi selfie bam jiunggah bak FB. Ladôm-ladôm nyang sayang teuh aneuk dara jipoto deungon gaya lieh lidah. Lidah ka lagée lidah asée grah. Meukayap lom lhée pat. Itanyong lé ureuëng, "Hai dek, gawat that lidah putéh that." "Balon pajoh somai, bang." Padahai si meunan beuroi lidah. Jiunggah bak FB. Kureueng puah, padahai nyan lidah ureuëng lieh lidah nyan lidah, lieh lidah gaya cicak. Rupanya dicicak ilieh lidah untuk idrop mangsa. Geutanyoe nyang inong lieh lidah bak FB, nyak teugoda agam. Neupiké droeneuh gét jinoe agam-agam bak Facebook, yo lheueh kawen sai leubub teusingoh. Ladôm nyang agam-agam ka hana buet jinoe bak keudè kupi, hana keureuja lé, troh keudè ka peugah status bak keudè, pham geutuléh bak status FB. Kutanam sayang kau sakiti, kutanam cinta kau khianati, kutanam rindu tak kau hargai, akhirnya kutanam bom biar semuanya mati. Ibalah komen neuyub, "Apa? Meunyoe cirét, lawét he neujak bak FB ni atoe. Ka lé dawa ikah buah, bahwa kah pat tinggai lé blang koroh. Kajak keunoe lôn wak cudak ka meunoe lé." Tawoe-woe rumoh takalon aneuk ka boh iték na saboh péh sigoe. Nyang dara beuleuheun nyoe bék teuseubak aurat, lôn kalon jinoe kadang bak FB teukeudi ka peuék nyang meujilbab, ureuëng sukai 10 droe beungéh lom. Hampah. Bloh jilbab-jilbab teuma unggah sigoe teuk ka 500 droe. Kureueng puah cit, bloh bajée-bajée lu-lu ladôm. Barô 500 droe, barô khém kak, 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 kak. Tapi preh uroe kiamat kelak eunteuk. Khém nyan akan geugantoe deungon tangisan luar biasa. Teuleubeh-leubeh uroe nyoe TikTok dong. Neukalon TikTok uroe nyoe peue binatang nyang bambai goyang jinoe, nyang bambai goyang bak TikTok. Na inoe main TikTok dong. Bah hana blang poroh seugaduh cit. Meunoe, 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 neupiké peue nyan? Nyan kode uroe kiamat singoh lam neuraka meunoe ijaran. Tulông, tulông, tulông. Beungéh laju TikTok uroe nyoe. Nyoe singoh uroe kiamat. Aduh, aku Saiful, insya-Allah aku Saiful. Goblok sigoe tu. Maju, maju uroe nyoe. Sabab pusaka ma di dum nyan. Ka kreueh nyoe, ka teungoh malam. Lawa, lawa ju. Tapi ni dua lé malée lom. Ka. Beungéh uroe nyoe FB aneuk tanyoe ka goyang-goyang, keuluwarga goyang-goyang, meusaboh keuluwarga uroe nyoe ka jalan-jalan goyang-goyang, nyan teungoh goyang-goyang, taplé bensin di rumoh, babeutoh rumoh-rumoh maté mandum. Sakét that uroe nyoe aplikasi kon han jeuet TikTok nyan, jeuet. Tapi neumanfaatkan ata Yahudi. Neupeugét nyang keubaikan-keubaikan, pat ureuëng khém mangat that deungoe meukheung-kheung. Ka. Beureh aneuk miet nyan, ipeuleupie lôn hana beungéh lé ngon ikhém jih. Ka. Kita cinta berdua sehidup semati. Engkau adalah pahlawanku, maka larilah ke sana. Jangan kau ganggu aku. Ka beureh. Ka. Jadi bék bak FB nak teumanom. Neujak tanom reuteuek-reuteuek na cit péng. Nak tanom boh labu na cit péng. Jadi bék meulaloe dan bak tanyan. Silahkan meunyoe na bermanfaat. Neumeukat online, nyan jeuet na tamong péng. Bék uroe nyoe teungoh makanan mangat ka lé upload bak FB. Gura sayang teuku ureuëng nyang ka lheueh hana makanan ka. Di geutanyoe bloe jeurebok sambai, pham tuléh, pham layang, jeurebok teuh sambai. Ureuëng gasien peue lé nyan. Geudeh maka bék neumeu'en bak FB. Makanan-makanan siaga jeuet, neukalon-kalon cit, watée neupeuék, sayang gob. Nyoe beuleuheun neumi udeb geutanyoe ka bak zaman now. Zaman now nyoe istri kurang cantik, penampilan kurang menarik, membuat ureuëng agam ingin pindah ke lain hati. Beutôi ureuëng agam? Beutôi geuseuôt. Tapi troh lôn keunoe stop, itu bukan musibah. Tetapi andalah ureuëng agam nyang harus berubah. Keunyoe mak, sediakanlah rupiah. Ingat, kesalahan bukan ada pada wajah pasangan anda, tapi pada dana rumah tangga anda. Beutôi geupeugah. Até kudang rak-rak beumeugiwang bacut. Ladôm peureulée-peureulée peurumoh beutari beuhi Barbie, até geulakée péng sabe han geubi. Padahai geubloe sabon sindui, nyak hi Poppy Mercury. Mada sabon B2K, gadoh bée geutiek lam pageue neujak keudeh. Tapi nyang kèe nami aduh. Ureueng cit na cit kèe mamalée aku. Beuneuteupeu peue arti suami. Arti suami, semua uang adalah milik istri. Ambo lheueh deungon keudeh kamera, ampôn. Ambo. Hanu. Tapi istri nyang teuh. Istri nyang na majelis taklim sigoe minggu sigoe deuh jungoe keunoe meulasah. Kon keu istri-istri beulaga teujak beuet lam raga éh deh. Até-até na pengajian bak beuet di gobnyan dipakat lé ngon hai, geutanyoe bak ngon ho gaja Jumat. Ho dia lé ngon dia beuet. Ata beuet-beuet nyoe dia nam ho jak sagai. Kiban tajaweueb, até tanyong lé ureueng hana jak. Hai lôn bak beuet kata tajak, oi lôn hanjeuet su meurah, keu su meunan. Nyan ureueng jak beuet beuneuteupeu sijeuem geuduek lam pengajian. Lagèe 60 thon ibadah walau troh keunan meugroh-groh deungon geuh. Até-até ka troh bak beuet di gobnyan, ét groh. Ét groh. Bèk cukée-cukée. Tapi ladôm na ureueng cit, oh, cabak that ureueng inong. Kaseuet kah, kaseuet kah, keuneuk peukaru. Na ureueng inong ladôm nyan. Nyang ureueng inong meuleuheun nyan peurumoh droeneuh. Ureueng inong le tabingat teuk tapleuh meunyoe asie. Na tabingat keu beuet, tabingat nyoe, tabingat jih, tabingat tikoh. Na tabingat tikoh toh linto, bagian cok meulikot tikoh. Até nilai bajèe droe likot pintoe ka hijak jép nya. Pop lé 5000. Pop lé lima nyan jeuet nyata linto bèk. Di linto paih jak kudée na pai 50 ribèe, ka bunoe geucok tikoh rumoh tham hai. Hai tikoh ka bagian cok meulikot. Jép, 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 pada keumangan tu. Oke, ka beureh. Parah péh ngon manoe iwoe dari matang. Jép, jép, jép. Padum bai? Hai 40 ribèe. Bakso kam sibèe dan nali. Kai cok tikoh rumoh. Hai tabiat tikoh kan tikoh nyan jeuet cok meulikot. Na deungoe? Kecuali untuk meubloe nyan ka geupeugah nyan 50 siuroe nyan jeuet. Nyoe bèk na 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 nyoe, até talak bajèe meusti 500 ribèe. Até tacok tinggai 50, 50 teuh ho. Kai cok lé tabiat tikoh. Ka ina ka nyoe. Ina ka nyoe. Ina ka nyoe. Ya, teuyak beuet dua-dua lom. Até masalah beuet pura-pura dua nyoe. Beuet sijeuem neuduek lam pengajian lagèe 60 thon ibadah, walau troh keunoe meugroh-groh deungon nyoe. Até-até na ureueng iet groh, iet groh, ladôm ureueng jak mayang, geucukée. Hai, hai, ka beudôh negeri. Hana geudeungoe cit. Hai. Ka pinah kah? Ureueng phôn hai tem, geujak ureueng kreueh teuma, tabiat keubeue, tabiat kreueh, hayu. Groh nyoe, groh jih kah inoe. Oke, ada ureueng keudeh ka teupak-pak keudeh kon. Ka ada ureueng keubeudôh jih, pita pingat laén lam geudong pampung lam. Nyan bék lam beuet. Jadi geutanyoe bak beuet nyoe meunyoe teuéh hana sengaja nyan geukira. Tapi meunyoe bit na bunoe teupeu uroe Jumat beuet, beungoh neuceumangkôi, dumpeue neupeubuet, kiban cara troh bak beuet beuhék beuteungeut. Maka lé ureuëng ladôm watée geuwoe bak beuet, tanyong, "Hai, kiban pakon bak beuet?" "Alah, kok lagak surah bunoe." "Udah bah teungku, nyan bék katanyong." Nyan pane troh keunan keuteungeut dum, tapi jeuet kira ketimbang hana. Bah jak beuet peurumoh tanyoe, peurumoh-peurumoh lagée nyan kheueh nyang tatem bi nafakah beuna bonus. Nyan bék beungéh neuh, ureuëng kamoe agam neukira laju meupeuet jikawen. Seubeutôi jih peurumoh saboh tajak keudée, sam tajak. Nyoe kalau kupeugah keunan nyan deungoe. Teukeudi ureuëng droe uroe nyoe na teukeudi hana göt peurumoh, hai tapeugah bunoe. Peureulée peurumoh beutari, beuna modal ka nyan mak. Bék mada peurumoh geutanyoe tapeugah lé tatawa keureuja keu bak ureuëng moh, geuh peurumoh beutamah hék, geuh hék teuma. Teupông ganji dijok. Meunyoe neukalon peurumoh na, na lagak lé neukalon, neucok peurumoh neumé keudée u salon. Cuman troh u salon bék neupeugét lagée awak nyoe peugét ka jikrut nyoe bék. Ikrut beulée keuneng itakat alis badai. Alis lumba-lumba meunoe. Alis keukarah meukupak meunoe. Seubeutôi jih jeuet mé peurumoh teuh bak salon kiban cit peuputéh muka-muka meudah na peue. Ketimbang i rumoh ngon Softex peuputéh, oh, pane ngon Softex droe. Ngon sabon B2 kurang pane putéh. Teukeudi neuba peurumoh u salon neupuwoe hana göt, mé sigoe teuk. Teukeudi neupuwoe keu lhée, keudua neuba sigoe teuk nyang keu lhée. Teukeudi neupuwoe keu lhée, bah neueu peurumoh neuh hana göt. Nyan bék neupeusalah peurumoh neuh, ci neupareksa mata, kadang mata kureueng paih. Umu kadang ka 53 thon, watée neueu boh idong peurumoh dua boh hi. Oh, pane göt lom. Maka nyang kana-kana peutimang laju bék dhot-dhot. Meunyoe peureulée ureuëng droen bahagia rumoh tangga neukalon udeb Nabi. Di Nabi udeb neukiban teukeudi kadang-kadang di peurumoh Nabi tagun bu hana mangat ataupun kuah hana mangat. Tapi Nabi tanyoe seunyum-seunyum keudeh. Linto tanyoe blang poroh na teukeudi salah taboh kuah. Bak tabeuet keu gobnyan kuah pliek ka nyum cindoi. Nyan inan laju gobnyan geucok meja-meja geusôk, geucok ceupée-ceupée keudeh u anjong, geucok piréng-piréng terbang, wii, u luwa rumoh laju. Ureuëng lewat ngon udang wii, péh bak ulée kalang dueng nyang keudeh. Bak geubeudôh ka lé, kok piréng terbang geupike ka troh manusia alien meugeuplueng teuk. Padahai rumoh tanyoe that raya hantu, alien rayeuk pai. Jadi bék meunan teukeudi geutanyoe ka beungéh lam rumoh tangga neuingat, bék ilée neupoh-poh peurumoh neuh, nyang agam bék ilée cit neudhot-dhot neusoh, neumeu'en jaroe walai peugah, "Syeuruga di teulapak kaki suami." Até geuglueng ladôm ureuëng nyan bham geuglueng, "Hana peue lôn teungku syeuruga geubi." Nyoe bham lé takat ngon aki, wée lé tinggai keunoe ka. Hai ka pakai ka theun nikah ngon linto nyan, peue hana theun tiep uroe geubi syeuruga keu lapak aki suami kan syeuruga meunan. Bék droe tangteung lé geutakat geusipak, bereh. Jinoe na ladôm ureuëng barô-barô bacut ka dawa, ka dawa ngon lakoe. Ka jak bak Teungku Imum, tok-tok pintoe rumoh, "Teungku Imum, Teungku Imum. Teungku Imum, Teungku Imum." Buka klik lah. Hai, lé keumudeb ngon lakoe ku nyan beujeuet. Nyan padahai barô sigoe idhot, barô sigoe ipok. Hai, kupike lé ngon lakoe ilôn beujeuet. Ilôn sampai barô siat salah, sampai ilôn geupok aku Teungku Imum. Bék kamoe sulét. Gila, apa sah Teungku Imum? Apa sah Teungku Imum? Gawat that ka basah. Bék meunan tanyong lakoe kheun Teungku Imum. Iya, teunteuk geutiek lam nuraka, meunyoe tanyoe hana gét keu lakoe. Ilôn Teungku Imum, meunyoe lagée nyan lakoe, gohlom geutiek udroe keudroe aku. Nyan deh jeuet keu tutoe nyang kutanyong. Han jeuet lagée nyan, oh, mana geutiek udroe keudroe. Neupike bangat droeneuh nyan nuraka. Maka bék meunan geutanyoe, lagée lôn peugah saat nyoe, geutanyoe bandum uroe nyoe mandum na keupeuntengan, ya inong beusayang keu ya agam, ya agam beusayang keu inong. Seubeutôi jih meunyoe geutanyoe barô saboh peurumoh teuh, até tajak u keudè tanyong lé gob, nyoe soe? Istri. Pane mungken saboh istri, kiban payah takheun, nyoe soe? Iswan. Hai wan ka satu. Man dua boh tamé ureuëng inong tajak u pasai, nyoe soe? Nyoe istu. Kiban barô paih, nyang keuh bak tajak lhée boh peurumoh nyoe soe? Nyang keuh nyoe istri one, two, three. Bèk beungèh-beungèh keu ureueng agam meupeuet jeuet. Bèk neupike uroe nyoe bak ureueng agam, ka peuet boh geumeukawen. Beuneuteupeu bahwa kamoe agam meupeuet jeuet, tapi ladôm na cit. Bak geujak mita pahala nyoe meunyo ék meuramah ureueng agam, teukeudi saboh, geupike bèrèh, ék geupeusaneut mandum, keudua bèrèh, keulhèe bèrèh, geujak takat saboh teuk. Kadang-kadang hana keadilan. Nyan geujak mita bunoe pahala, meuteumeung dong. Ha, jadi jeuet kawen peuet. Alai nyang inong-inong mandum. Peujeuet droeneuh neuridha keupada linto nyang kawen dua. Peujeuet lôn peugah. Nyoe keuneuk peugah. Kadang droeneuh han ék neumeuratéb lagèe gob. Keumpat, han ék neumeuratéb lagèe gob. Sehingga kadang nyang ék droeneuh, nyang keuh bak neupeutheun linto neukawen peuet, droeneuh na keusabaran. Kadang geuneuk bi syeuruga lé Allah deungon beureukat kiban na pakat tapeuleueh ureueng nyoe saboh teuk. Hana meutuah. Berarti bèk tapeugah lé bah nyang, ka sép lé bah nyang. Teutap hana setelah pesan-pesan berikut ini.